Iya tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Au tu nyu kedua cherita da kenatai ka aku agi amat tumu tu. Nyadi udah tengah hari legi aku nguji ngenatai ke siti da nama engka pukul 4 uhh cherita ke udah diberi orang ngagai aku ke diberi akih kitai Juni orang ari Julau deh legi ku natai ke au laban aku enggai enda nitih ke tusun ne enggai ke delangkah aku ni bagi ke dulu dulu deka natai ke aku. Nyadi ngambi ke enda entu mayuh enda bekenang ke nya au. Aku ka terus enggau cherita ke ka deka natai ngagai kita ke pagi tu. Nyadi ke diatu aku ka nampung ke kita cherita Mering ba tusun ke-9. Tusun ke-8 cherita tu leka ka aku naka Kelinah enggau Luke iya ke ngerarika diri nyau udah tetemuka rumah panjai kitai Iban sebuah iya nya Rumah Jimbun. Nyadi seduai nya diau dia pan ngaga ulah. Enda jera dua iku tu. Ukai ta semina ba menua sida iya aja. Asal bisi utai ke dikelandik seduai iya, bisi tuju ati seduai iya, seduai iya sigi ngaga ulah kena menuku. Baka nya ko Kelinah enggau Luke tu suba. Nyadi ulah seduai iya dia bini tuai rumah Jimun enggau bini Aping diberi seduai makai pengaruh lalu mati dua iko nya. Naka meh pemendar seduai ke nyabak lebuh dua iko nya ke mati. Orang nyau ngerara meda insak seduai nyau beteritik. Nadai enggau bintu ke utai seduai laban kelalu bendar nyabak. Te nyabak ke ngait enggau antai enggau antai nya aja. Te semalam malam hari siti baka nya. Sampai dua iko nya ditumbak. Kenu ko cherita. Nya nama deh udah dua iko nya tumbak. Seduai tu tadi agi diau ba bilik sida tuai rumah Jimbun. Kenu ko nyadi kira merindang tuai rumah Jimbun meh. Laban kebuah merindang tuai rumah Jimbun nya udah ditinggal ke bini mati enggai ke enda nyamai ati. Pia deh ko nya. Nyadi maya nya seduai laban kedua-dua ba tuai rumah Jimbun da nganti ke ngetas ulit. Udah tumbak ke bini dua iko enta deh. Pandai meh seduai iya merindang tuai rumah Jimbun enggau aping nya. Orang bukai baka nya meh ukai seduai aja. Enggai ke nya kelalu tusah ati enggai ke sakit pia deh ko. Nyo nyo lama kelama ketas meh ulit. Udah re ketas ulit kenu ko seduai tu tadi angka enda sabar nganti ke ngetah ulit nya. Dia meh seduai tu lalu ngemerani kediri lalu bebagi luke lalu enggau aping. Tama ngagai bilik sida aping. Nyadi kelinah. Agi ninggal kediri ba bilik tuai rumah Jimbun. Nyadi pengawa dua iko tu. Nyu lama kelama sida ke beketu nyu begulai nyu jadi enggau dua iko nya. Lebuh maya ke seduai iya ke jadi enggau tuai rumah Jimbun enggau Apiang nya tadi kenu ko macham cherita dek datai ke. Seduai tu. Kenu ko. Nyadi pia mega Luke madah ke laki iya suba kumbai iya mati dibunuh sida serumah iya dia meh nya. Pia deh ko iya. Au nya meh pemati iya. Ukai laki kenduai aja. Ukai laki aku aja. Pia deh ko Luke. Nyadi kami serumah bukai suba deh laki Iching. Garai. Iching empu. Dibunuh sida iya. Mayuh kami dia. Mati laban sida nya dia. Pia deh ko Luke. Enti kendua tu enda ngerari kediri mati meh. Laban sida nya. Nasib kendua tu ulih ngerari kediri enda temu sida iya. Pia deh ko Luke. Nyadi kelinah nya din ukai enda bisi laki nya. Ngerari kediri meh. Laki empu pen jai enggau iya. Pia deh ko Luke tadi. Nya nyu pansut meh cherita seduai tu kenu ko nyu dedinga orang dia amat jai kita serumah din. Nadai guna kita ka seduai ka nikal kerimpu kin. Ditu aja meh. Pia deh ko sida ke ba rumah Jimbun nya mesan seduai iya laban meda seduai indu nadai guna pulai kin. Nya nyadi nyadi pia meh ko ati kanduai tu sigi enggai nyenguk menua nyin. Anang ga ka mulai rembu kin mansa menua nya pun enggai agi aku. Pia deh ko seduai iya kapa ne enti tu udah netap kediri ditu. Ditu meh. Pia deh ko nya. Nyadi enti anak bisi nasib ditu ila bisi anak teresak. Enti anak teresak nya pintar kering berani awak sida aga bebalas ke pemat utai ke udah nyadi ba kami tu ari ke diburu rupa nya tanah buah rumah ke udah bisi din tak percuma meh nya dempu orang baka nya aja. Pia deh ko. Sebana seduai madah ke sida dia. Ooh nyau rindu udah dia ninga sebana seduai. Tang orang dini nemu utai nya ke bula deh. Bula seduai iya. Nya meda baka nya. Sida iya ke dia tuai rumah Jimbun tu kenu ko cherita jampat enda ati iya suman udah ke ditinggal ke antai mati suba. Aping pun baka nya laban bisi utai ke merindang. Nya kebuah ati iya jampat suman, seduai iya pan nyau berunding ka nunjuk kediri kering tegal. Berunding enggau sida serumah dia ngambi ka antai enggau ngait nemu seduai tu ukai ga entu orang sengapa. Orang ke berani ati meh seduai tu bebalas ke utai ke nyadi ba bini seduai nya meh. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita nya. Utai ke endang sigi danti an dan danti kelinah enggau luki. Seduai ke nyebut jaku meh nya. Nyadi tuai rumah Jimbun lalu nugung sida serumah. Lama ga nya udah diketah ulit kenu ke ukai tak seminggu dua udah ketah ulit. Tang seduai lalu ngangau sida serumah. Engka udah bisi baum dulu aping Jimbun tu. Tang ditu narai sebut sida baum dulu. Nyadi datai sida serumah dia. Kenu ko seduai apan lalu bejaku. Nyadi meri selamat lemai ngagai kitai serumah tu. Pia deh ko tuai rumah Jimbun gaga amat aku meda kita depadah ke aku begempung berandau begelumu ba ruai tu tak datai magang. Nyadi reti nya kitai serumah tu. Agi seati meh. Agi sepenemu baka ke ngelama tu. Nyadi tu meh utai ke deka aku. Pia deh ko tuai rumah Jimbun. Nyadi taja pan kita nemu kami duai unggal aping tu enda entu bangat lama ga udah ditinggang penusah. Tang kita meda enggau mata kita empu enda ibuh dilalai. Enda ibuh da padah ke kita pan udah meda ga au nyu bisi orang ga ngenatai kediri ngagai kendua kitu nyadi nyu baka ke benasib meh nya kena merubat ati ke menduai ke balat enda tusah tu. Pia deka tu orang Jimbun. Nyadi utai ke ka dipadah ka aku ngagai kita ukai ka nerang ke kami tu ke udah begulai enda ibuh diterang kita udah nemu. Nyadi baka kelinah nya nya udah nama kediri ngagai aku kia meh udah jadi melaki bini meh kendua iya tu. Ka peda nyebut nya pia tang ke bendar ukai nya ka dipadah nyadi pia mega luke nya udah nama kediri ngagai aping. Tang batang utai ke ka dipadah ka aku tu begitu. Cherita ke dipadah ke Kelinah enggau Luki tu utai ke nyadi ba seduai ba menua asal sida din. Bangat ke enda ngenyamaika ati lebuh maya seduai ke madah ngagai. Kami dua ping. Enda sida iya madah ngagai kita. Iya ke tusi ngagai kita nyangka nyempai ambih. Sinu meh kita ninga iya. Tang enda asai kami dua iya ke ngempu cherita ke ditusi ke seduai ke nyau ambih ari pun sampai ke ujung. Pia deka. Tuai Rumah Jimbun. Nyadi ba penemu aku utai ke beketu enda patut nyadi ba bansa kitai. Laban nya ukai munsuh. Aku ka ngemai kitai serumah tu enti agi bisi orang bukai ka debai kitai aaa nadai salah debai kitai. Nuju ngagai bejalai ngagai rumah sida kelinah tu kin. Berandau manah kitai ngambi ke utai tu enda agi panjai ngambi kitai enda belaya enda bedengki enda bedendam enggau pangan diri. Baum enggau sida nyin anang ingat utai ke udah. Sapa salah patut da adat. Pia deka tuai rumah Jimbun bejaku enggau sida serumah nya. Nyadi kenu ko cherita ninga tuai rumah Jimbun nya. Tak munyi nya jako ukai ka ngemai ngayau kin, ukai ka ngemai bunuh. Dia me kelinah enggau luki tadi tak mirah mansau chelum puchat kelat macham mua seduai iya. Kenu ko nya nyadi orang bukai nya lalu nyaut apu enti baka nya betul penemu de seduai nya tuai rumah. Nadai kebuah enda setuju kin. Tang taja pan kitai setuju kitai nemu. Pengawa tauka penyalah utai tu besai enda lah. Pengawa ke beketu. Kitai enda tau enda ngering laban angka kumbai sida iya salah penemu saru mata salah mua utai ke dipeda. Au enggai ke kumbai sida nyu ka ngayau mulau ka ngambih munuh sida iya. Kitai enda tau enda besedia bebaik ke perengka mega. Ngambi ke sida iya ngambi ke kitai enda bulih penusah. Enti sema sida iya tak nyerang, tak ngalah, tak munuh kitai. Nya kebuah kitai enda tau enda besedia. Pia deh ko bala ke bukai. Au, nya endang sigi patut. Pia deh ko tuai rumah Jimbun. Tang dua iko tu sigi dibai kitai kin ngambi ke ngampun ke pangan diri sida iya, ngambi ke badu belaya. Pia deh ko tuai rumah Jimbun. Malu ga kitai enti dinga bansa bukai nyau bedendam, bebunuh, bedengki enggau pangan diri, enggau bansa diri. Enda ketawa ke orang kitai, pia ku Tuan Rumah Jimbun. Nyau meda baka nya kenu ko cherita orang bukai udah setuju magang dia mah Luki enggau Kelinah lalu nyaut. Au. Nyadi nyu jampat aku nyaut jako kita nya tauka jako laki aku nya. Pia deka kelinah. Aku debai kita pulai kin nikal kin munyi ku aku ngelama tu aku sigi enda batak jako anang ka pulai kin mansa menua nya aku enggai agi kitai enda nemu. Orang menua nyin. Laban kita kena nemu utai ke ba menua kami din enti kita nemu kita enda berani kin. Ukai kitai nangi ke duko nangi ke lunga ukai nangi ke peti enda kena pangka. Pia deko kelinah diako mayuh utai ke dikenangi kitai. Enti kita datai kin kitai enda nemu ka kita enda makai perut lapar. Mansa kita tanah buah utai ke ba tanah nadai tau pakai tau japai enda tau dempa. Pia deh ko seduai iya enggai kita enda nemu orang nya ukai ngena duko ngena lunga ukai ngena sumpit aja enti ngelaban orang. Kengka tanah buah sida iya utai buah tanah ukai buah tanam sida enda nusut orang pengaruh magang menua nyin. Enti kitai makai nya enda kitai nemu. Utai nya ke tau dempa enggau enda tau dempa meda ke bisi enti perut rapa sigi papa ke aja. Nyadi kitai enda berasai tumbuh tau mati dia. Nya ti kenggai ku datai kin. Pia deh ko Luki enggau Kelinah bejaku enggau sida dia kenu ko cherita nya. Nyadi ninga dua iko nya bejaku mung nya. Apu. Balat ulu ga kita din deh. Pia deh ko sida nya tadi nama nya ngemalat nya. Au utai sebelah tanah detan ga. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ku cherita enda patut meh ngaga pangan diri mesa nya. Laban utai ba tanah ukai siku aja ngempu, ukai utai ditanam kitai. Nyadi enti utai ke ditanam kitai nadai salah ka enti sida bangat sayau ke nya ngetan ke utai nya dia. Pia deh ko kami menua tu nadai baka nya deh. Utai ditanah bela tau makai. Meh buah pangan diri enti deh makai madah tau meh. Ti udah ngambi iya dikelai tanda dik pulai ke rumah madah dik nadai murang sayau pia deh ko sida dia bejaku enggau kelinah enggau luki. Nya nya ku madah kita nya kebuah ka menua tu enggai pulai kin pia deh ko seduai iya. Nyadi kenu ko cherita dua iko tu ukai nangi ke utai baka nya enggai pulai kin enggai ke orang sida aping sida jimbun tu nemu utai ke amat amat nyadi ba sida iya. Nyadi enti datai din maya sida berandau munyi nya sigi temu orang. Disebut magang utai nya. Nya kebuah seduai enggai kenu ko nya nyadi kelinah lalu bejaku baru nyadi ba penemu aku enda ibuh kita kin anang ngaga penusah diri empu. Kitai udah nadai penusah nadai penanggul anang ngambi penusah enggai ke mayuh agi utai nyadi. Tang enti kitai amat berani dudi hari pengila lusa. Ukai aku tu meransang kita ngachuk kita. Enti ka menua tu bisi nasib bisi anak teresak ila nya meh munyi ku aku tadi. Awak ka anak teresak tu meh bebalas ke penyai sida iya. Kita ukai aku ngasuh kita. Laban tu ukai ukai penyalah kita ukai nyadi ba kita tang enti kita bisi penyinu bisi pengasih ngagai ka menua nya ni ku kita. Pia deh ko Luki enggau Kelinah. Nyadi kenu ku cherita enda nyadi meh. Sida Jimbun sida Aping nya ke berandau ka kin tadi laban takut ninga utai ke dipadah ke Luki enggau Kelinah. Pandai dua iku tu. Nyadi sida tu enda nyadi kin tang mah tuai rumah Jimbun enggau Aping tu tadi enda puas ati seduai tu. Laban Kelinah enggau Luki udah jadi enggau seduai deh. Kenu ko cherita seduai ka mupuk. Begiga ke orang sapa ke bisi sepenemu enggau seduai iya. Tang seduai tu ukai chara bejaku beketu ba orang mayuh. Bekenang ke utai nya ba siku-siku orang. Datai ba rumah sebuah bekenang baka nya, datai ba rumah sebuah bekenang baka nya. Ni jaku orang ke didinga seduai iya bisi ati kasih bisi ati sinu. Lalu ka debai seduai iya bebalas kin uhh nya enu seduai mansut ke utai ke amat kenu ko nyu ke puas nyau bisi betaun seduai ke udah berandau bekenang ke utai baka nya. Ke kitai Iban ukai nya mimit enda siko-siko ke enda sama penemu deh. Kenu ko nyu bulih seduai tu tadi. Orang ke debai tau ukai semua orang ka. Orang ke debai sida tu. Nyadi tuai rumah Jimbun enggau Aping bisi bulih kaban diatu. Nyadi kepuas seduai tu berandau. Seduai tu nyu bekenang ke orang rumah orang tu enda jauh. Enda jauh ari sida iya. Tang nyu kepuas ke berandau nyu lama tu udah deh. Dia meh sida tu Aping enggau Jimbun lalu bulih tiga iko orang ke bisi setuju sepenemu enggau penemu seduai nya. Iya nya ba rumah lembang kenu ko. Nyadi orang ke ba rumah lembang nya ukai tuai rumah ke enggau. Iya ke ka sepenemu enggau seduai tu iya nya Giuk, Unyar enggau Gelayan. Sida tiga nya. Nyadi kenu ko cherita begulai enggau tuai rumah Jimbun enggau Aping nya. Chukup sida lima iko tu. Laban orang ke sepenemu enggau sida tu pan kering tegal ga nya dipeda. Tang taja baka nya laban sida ke lima iko enda empai ulih tegiga ke mayuh. Agi ga seduai Jimbun enggau Aping nya. Nyau teperansang laban Luki enggau Kelinah nyadi ka ngaga. Kira bebalas ke nya aja enda ibuh ngiga orang bukai. Sapa orang ke bangat ngachau din iya ke bangat enggai peda nya ka dipa. Pia deh ko Tuai Rumah Jimbun tu tadi. Kenu ko cherita nyadi nama orang ke enggai dipeda ambih dipadah ke Luki enggau Kelinah iya nya Mering, Ayuk enggau Tuai Rumah Lanchang. Tuai rumah nya empu orang ke nyengala enggai dipeda enti tiga iku nya udah rebah udah nadai udah ke bukai deh. Senang ati Luki enggau Kelinah tu. Nya meh orang ke munsuh iya amat suba. Pia deh ko. Nyadi udah temu nama nya udah disebut. Kenu ko cherita dia mah tuai rumah Jimbun Aping Giuk Unjal enggau Gelayan lalu baum ngemai sida nya mindah. Nyadi pemindah sida Giuk sida Unjal Gelayan tu pan enda madah ke tuai rumah sida enda madah ke sida sebilik iya. Laban tu aum belalai. Kira ka mindah ngaga nerubuk meh tu deh enda temu orang bukai. Enti nya ngayau ngagai menua munsuh lapa buah enda dipadah. Tang tu nya kebuah tu rumah Jimbun enda nesau orang serumah sapa ke setuju aja. Iya bulih tiga iko tu. Ka ngelaban Iban empu. Peda kita. Ulah sida tu. Kenu ko sida lima ai alu mupuk bejalai. Ukai lima aja sida tu bejalai deh. Luki enggau Kelinah nya enggau laban kebuah dua iko nya berani enggau tu ukai berandau deh endang sigi ngipa. Asal orang nya bisi pansut, bisi mindah, bisi bejalai nya meh orang ke enggai dep peda. Sigi madah kelinah enggau luki tu. Enda niki ke rumah tu tadi. Ka ngipa sebelah tanah. Laban utai ke disebut luki enggau kelinah sida tiga nya enti bejalai sigi enda beserara. Sigi begulai. Pamai iya tiga-tiga sigi dipeda magang peda manah. Enti ti iya sigi temu laban sida lima udah nya mati sida tau mulai kediri. Pia deh ko nya ngipa amat pama ga utai ke dibai kelinah. Ngayak ngalih diri serumah enda laban tu enggai ngayau rumah rumah kitai Iban sia Jimbun tu enggai. Tang utai nya orang ka penda nya ga bemunsuh enggau bini iya. Nya baka nya ko. Nyadi kenu ko cherita sida pan lalu mupuk. Tujuh sida tu begulai enggau Luki enggau Kelinah tak bejalai. Lama sida bejalai ngiga endur nya. Ukai giga nya bejalai kiya laban kitai nemu Luki enggau Kelinah tu jauh enda bejalai nya suba. Tang laban tu orang laki ke bejalai tu. Iya jalai baka nya bejalai tang nuju aja nyamai enda entu bangat lama. Seduai tu suba ngiga nesat kediri sebelah kampung tang seninjik betemu enggau orang tu. Ooh nama deh nyau kepuas sida tu ke bejalai tadi. Sida iya pan nyau ka datai ba menua sida kelinah asal deh. Kenu ko nyadi kelinah lalu madah sida iya umbas tu. Ditu anu kitai ngetu. Nyadi enda jauh ari tu nya endang sigi selalu endur. Mering nyumpit, manyuk, laba aku kadang agi bisi panjuk sebelah nya deh. Pia deh ko Kelinah. Nyadi kitai nganti ditu aja. Ti sema sida tiga nya bisi bejalai kitu betul enda enda patut enda kitu ngabah panjuk ati agi amat agi bisi dia. Pia deh ko Kelinah. Kenu ko cherita. Nya sida iya lalu ngetu dia begaga kelangkau manah. Enda temu pengelama nya laban ngipa deh. Baka kitai ke ngipa babi ke masuk meh nya deh ngipa dia. Nyadi sida meda amat bisi panyuk. Aa kepuas bejalai sebelum nya amat bisi meda panyuk betan orang dia. Nyadi nya dikira endang sigi panyuk mering. Laban mering ke selalu manyuk nyumpit kia deh. Tang sida tiga tu enti bejalai endang selalu enggau kenu ko sida tiga iya. Nyadi diatu sida kelinah. Benung begaga kelangkau enda jauh ari nya. Orang ke dasuh sida iya ngipa endang sigi beripa dia endang sigi tuai rumah Jimbun nyadi enti bisi orang lalu madah, madah ngagai kelinah enggau luki betul ke nya orang iya ke dipa sida iya ke ukai. Ke nya ku nya tadi. Nyadi kenu ku cherita sida iya lalu bemalam dia ngaga langkau da baruh din ba sungai. Nyadi tuai rumah Jimbun kadang-kadang tuai rumah Jimbun enggau Kelinah ngipa laban enggai nyadi enda ngemai siku entara seduai nya laban nya orang ke ngelala. Enti nya iya kenu ku cherita nya baru sida bepadah. Nyo nama deh. Udah nya danti 2-3 hari dia nadai ga datai. Nyadi kebuah enda datai panjuk nya engka nya baru udah dabas orang agi baru bekau. Nyadi empai orang ka ngabas baru sigi danti orang nyau beminggu baru orang ngabas panjuk kia. Kenu ko laban ti bau kitai sigi agi bisi dia sigi empai ka masuk utai. Aa nya kebuah danti ke nyau menuju hari baru ngabas iya baru semadi mari bisi udah ujan bekau kitai bisi nyau. Aa nya kebuah orang enda. Lalu berumban ngabah nya tiap hari. Baka nya ku utai nya tadi. Nyau bejala nyau lama kelama kenu ko cherita. Nyau bisi kira nyau masuk ke dua minggu panjuk nya udah ke dabas sida dulu tu bulih sida iya. Dia meh sida amat mering mengempu panjuk nya. Mering, tuai rumah lanchang, ayuk enggau bangau. Laban bangau tu nyudah begulai enggau mering. Nya, peda kita. Anak munsuh meh tu enti nitihka anak munsuh sida iya. Utai enggai meda anak garai iching suba deh. Ha. Tang meh nya nyu dibun mering. Ha baka ni ko. Enda pedih amat sida tu munsuh baka nya deh. Nyadi kenu ko cherita sida nya lalu ngabah panjuk empat sida iya. Nyadi bangau tu nyudah besai. Umur bangau tu nyu bebelas meh taun nyuka 20 taun baka nya. Sida ngabah panjuk. Nyadi endang baka ke ngelama tu sigi mering belama deka ke orang dulu laban iya ke landik agi pasal utai ke sebelah tanah agi ke mering tu kering tu peda tegal sereta lanchat. Nya kebuah sigi iya deka ke dulu. Kenu ko. Ooh bejalai meh sida tak enda berasai sida iya lalu ka datai ba endur panjuk iya ke detan tudah mering dia. Nyadi endang baka ke ngelama tu maya sida ke datai din sida iya enda nadai entu nangi enda laban tu ukai tak nyubok te ngabah panjuk deh. Enti tuan nyubok jelu baka nyumpit semua. Nemu tua belalai deh enggai ke jelu bisi nyau ti bisi ninga tua. Tang tu ngabah panjuk nadai entu utai ke nangi. Enti udah sintak panjuk enda meh nyau. Ha baka nya ko. Nyadi te enda mukai-mukai laban sida empat tu ke te enda putus riak ke berandau. Gaga meh nya begulai enggau pangan diri laban utai ke ba rumah sida nadai utai dikenangi ke agi. Kenu ko cherita dia mah. Sida tu tadi besai enda nyawa lalu didinga bala sida Jimbun tadi kenu ko Jimbun Aping Giuk enggau Unyal Gelayan sida iya. Nyadi didinga orang nya ah kada ne iya nya bisi nyawa orang uji nurun ke baruh dulu deh. Madah ngagai Luki. Pia deh ko Tuai Rumah Jimbun ngasuh kelinah nya madah ngagai Luki laban Luki sepiak nyin tadi. Iya ngambi ke bela meda enggai ke nya salah orang. Nyadi begulai enggau kelinah dia. Ani bala sida ke bukai din tadi ke nganti ba langkau din laban bisi orang ke tinggal ngintu utai din maya tu ke ngipa dia. Ngipa dia bejimbun. Nyadi maya kena ngipa dia pulai ke baruh pakai ke utai tang tu ngam mat bisi ninga nyawa orang datai. Nyadi engka sida ke din padah ke magang baik kiya magang. Nyadi luki enggau kelinah ukai ngemai nya ngipa nama asuh ngelala nya. Udah nya ngelala dasuh pulai ke langkau baru pia deka runding Jimbun tu tadi. Nyadi nama deh luki enggau kelinah datai dia Aping Giuk enggau Unyal pan datai kia sida ngelayan. Kenu ko datai kia magang-magang laban udah bisi ninga nyawa orang. Tak bejalai meh orang nyin tadi bala sida mering lalu nuju panjuk sida. Tak enda ngetu sida nya berandau. Sekali meh nya udah sepemeda dia meluki lalu merening. Uh, iya meh nya. Pia deh ko Luke. Nyadi merening kelinah, Em, iya nya. Sida iya meh nya. Deh peda aku. Nyin peda deh ke besai agi rangkal nya mering nya. Nya ke pama agi. Nyadi nyin tuai rumah kami, nya jai meh nya. Nyadi siku nya layuk, siku nya ka asai ke ka kelala ka enda. Kada enda anak iching enggau garai suba nya. Nyu besai enda enti nya iya. Pia deh ko seduai iya nyadi ni ku kita ngatur nya nya iya meh nya ka menua pulai kelangkau kin. Pia deh ko nya nyadi kenu ko cherita Luki enggau Kelinah lalu ngalih ke sepiak kin ngagai langkau sida melaling ke sepiak nyadi sida tu ari penatai sepiak tu tadi bala sida Mering tu penatai ari ngalih meh ke bukit meh ke rumah kitai tu ari rumah sida iya nyadi sida kelinah tadi ngalih sepiak nyin ba nurun ke lebak sepiak nyadi betul amat nya dia uhh sida iya lalu nganti dia kenu ko kira bedengah meh tu legi pia deh ko nyadi nama deh mering laban ke dulu tadi. Nadai meh mering nemu. Utai ke nadai dinga, nadai dinga munyi laban orang ngipa dini ukai orang ka ragak deh. Kitai ke sigi bejalai ragak meh kitai bejalai ukai bejalai ngubuk ukai bejalai ngipa. Nyadi enta enda berasai mering baru ka nyungah ngagai panjuk iya. Kenu ku cherita dia mia lalu ngasai ke orang tak bisi. Lalu ngechit ngagai mua iya ka ngabas panjuk nya tadi. Ba panjuk keterubah. Tang ngechit mura nya ke iya kenu ko mering laban ke lanchat nya. Mering pan ngechit radi ke tisi tekenyit. Laban iya enda ngadang tekenyit iya. Orang nya ukai tang kechit ngapa lalu ka numbuk ukai ka numbuk lalu numbuk ke sangguh. Endang sigi ka munuh iya. Tang laban mering ke lanchat. Kilap mimit aja depeda mering ulih tepas iya. Tang nya tepas enggau jari iya laban duko agi beselit ba sarung tadi. Nyadi kechit orang nya kiya tadi lalu tepas mering ngena jari iya sangkuh orang nya. Jam kitai nepas kitai ka neh tak baru betepas tepas tu udah jam lebih. Nyadi peninga au cherita mering ba tusun ke semilan. Leka ke ditu. Nyadi tusun ke 10 dinga kitai baru aaa pegila. Nyadi munyi ku aku minta kita subscribe, like and share ngagai channel aku tu ngambika nyadi ke peransang aku ke becherita. Ngambika mayuh agi kitai begelumu ditu aaa nyamai agi aku rindu agi aku becherita ke kita au. Nyadi nya aja ari aku sekali tu arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.